Pero ta hopi dificil pa haya hende cu e conocimento di traha cu kalki, di traha cu e pleister di kalki, cu e piedranan di kalki, piedranan di coral. Anto eigenlijk e ofishi aki, ja, tin hopi tiki hende aki na Aruba cu sa di dje ainda. Anto nos a cuminsa tambe, nos a haya hopi dificultad pa haya fondonan pa e restauracion di forno di kalki. Y net na maart e aña aki nos a atende hunto cu Stichting Rancho un conferencia na Bermuda. Ayanan nos a topa cu e compania Parvenir di Trinidad y Tobago. Y nan a bisa nos cu nan tin experiencia di cos aki. Anto nos tabata hopi interesa. E portretnan cu nos a mustra nos, nan ta trahando riba varios islanan Caribense, anto manera St. Kitts, St. Lucia, Anguilla. Anto e portretnan cu nan a mustra nos, ja, ta mescos cu anos tin, mesun situacion, mesun problema, pero nan tin solucion. Nan ta trahando cu materialnan original di kalki en bes di traha cu cemento, locual cu nos ta haciendo ja, un 40 aña caba aki na Aruba. Y semper nos tin problemanan cu e restauracionnan cu nos ta haci cu cemento. Anto ta kita, ta kibra. Despues di esey, na mei e aña aki, e director di Parvenir a bin Aruba un rato pa just wak e situacion aki nan. Y nos a papia cu e minister di Cultura, cu e minister di Enseñansa tambe. Nos a papia cu Stichting Rancho, cu hopi otro hende aki na Aruba. Y nos a bin cu e idea pa e curso combina cu e restauracion di forno di kalki. Y asina ey nos a eigenlijk cuminsa cu e proyecto ey y danki Dios nos a haya fondonan tambe y nos a cuminsa 2, 3 siman pasa cu e curso. Interes ta hopi grandi pa e participantenan cu kier maak mee of participa den e workshop. Anto zekermente cu nos tin hendenan cu kier conserva e ofishi di locual cu tin di haber cu kalki, locual cu tin di haber cu e antepasadonan a construi en principio edificionan, con nan ta mantene edificionan, con bo mester bay awor pa restaura edificio y pa mantencion di edificio. Dus tur esey ta sucediendo, a sucede y nos tambe ta cu nos ta contento cu esunnan cu a certificado sobre e tin un balor, e certificado tin un balor y nos tambe cu ja, pa nos como fundacion tambe, nos sa awor aki cu tin hendenan capacita cu por atende cu cierto material cu tin di haber cu kalki y cu nos por papia awor aki di proyectonan un tiki mas economico pa restaura un monumento.